Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah sampai de Datuk Patia. Mandonga bunyi rundian dari Datuk nan telimpah kepada ambo di wukotu iko kini tajombo sulo nan taurai tabontang pulau pangharapan ria di dalam karang budi. Kato lausah bertujuan rundiang lausah beralamat. Mandonga susunan andai tak dapet diri manula dan tak bisa ambo menyontohnya sobab bala deba itu. Gunung tinggi lurahnya dalam, tobiang curam lerengnya licin, sulitlah raso ke menempuh. Dan kini badan dalam penindihan penyerahan dari nan basamu pitaruh ninyak jemama. Boleh lah di ambo ke mambau. Sebab kada tu ambo sampaikan nan lain banyak nan pandai. Sebab itu ambo katakan tengok dek datuk buah karambia. Arai dibungkuh dek selodang putih di dinding dek andayang. Buah disambut dek palopah. Di lingkung kucuk timba bali arok lah buah kamasaknya. Tapi itu olun kun yang tupai menggiriak tanggalah tampuk pemecian buah masak tak diukuran tinggalah di mon mengembang jatuh. Beitulah nasib dek baraja. Kalau seumpama orang balai ya tuh kok kancang angin di tengah, kami nanti gelombang surut. Walau kecomeh badan diri maklumlah pandayong patah nan kami bau. Namun sementara pun baitu nan nyato di wukotu iko kini kampung ko di pagadat rumah di pagaja tengganai niat elok nambah pakai syarat ugamo kalandasan itu tuntunan de umanat. Kalau serupa batang pisang kuli lunak mengandung air daun tetadah jo manampuang pucuk bule kunyang bakucung. Kok tibo jantung menjulua ibo dek tandan kabinaso. Santun dek anak bakuli liang dek samo ibo kasadonyo bayi diambil ke ibarat iyo ke dalam batang tubuh. Dipaga dek anak kamanakan sanda menyanda kanan bayi lindung balindung kanan nelok. Bajaso sebelum mati, tandonyo kita orang basatu. Di wukotu iko kini, jonji babuek memuliakan karang ikara batoguahi, bonang suto aluh dek ragi, tonunan turak jesi koci, suri tagantung nak bauleh. Pandai sungguh tukang mambuek, pakan di karang dek jaringan bonang mengayam pulang jobalia, kinilah sudah bugi halus. Ragi rancak kileknya selesai, tak ragu lai memakaikan. Namun semantang pun baik itu baatunyo kini panjang dibuhu kok tak mungkin hanya pintolan bonang sayu. Bajelo jumbai kok dirontang elok dibawa ke pamuntan nak usah talotak pek kumpalan. Dan kemenjadi jawe rundiang dari datuk di wukotu iko kini. Baumpamo buah masak ke matuk. Penjuluak tu lah tibo di buah. Penjuluak cako lah tibo di buah arok lah buah ke masaknya. Lah kau buah dari tampuk. Tampuk rotak buah lah masak. Kami terima kau ndak datuk. Lah kau sonang hati datuk. Sekian jawe dek kami bunyi di donga dari datuk. Kemudian lah sampai di situ. Seandainya si pangka nak menjawe. Bekonya jawe dek si pangka. Mendonga bunyi rundian dari datuk. Sonang bona di dalam hati. Sunyi di dalam kiro-kiro. Kau ndak boleh pinta balaku. Kato nan indak kambo jawe. Rundiang nan indak kadisahuti. Joko-jo saja kita lakukan. Jadi itu saja mungkin video sambungan dari persambahan menjepuk marapulai. Kemudian niko jaweknya. Setelah dijepuk de orang beko di rumah pihak produksi di laki-laki. Lah dijepuknya pihak laki-laki. Kemudian dijawek baru turun rumah. Beko lah pindah ke pelaminan atau ditompek produksi beroleh. Maka di sinan ada penyambahan menyarahkan marapulai. Jadi disorahkan marapulai di situ dalam bentuk alua persambahan. Ada persambahan menyurahkannya, ada lah jaweknya beko. Caranya beko, itu nanti video selanjutnya. Sekian, seandainya ada kata na salah, berilah aja maaf memenuhi tandanya kita seandiko. Bakato ambo dinan bona lai terocak di limbago betenggek di pusako, senang hati kita kesadonya. Bakato ambo dinan tidak malu tetumpa bagi ambo, arang tak coreng pada konyong buruk apa barito di nagari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.